Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. That's more AK-47 cartridges than any other cartridges. Kudutyulwe kwabulawa abantu abalithoba kwindawo yentselo eBurgersdal kwintshona yaseRhawutini kusasa namhlanje. We are commemorating them to even say to the family members that their lives mattered and to say that they are gone but not forgotten. Kutyhilwe ilitye lesikhumbuzo egameni lamapolisa aswelekele enkomeni kwiphondo laseFreystata. It's always very dangerous to put yourself as a favorite. I think this is something media has to be done by media or by supporters. Kwezemidlalo, umqeqeshi weBafana Bafana uyikhaba ngawomane ingcingane yokuba amakhwenkwe akhe azintandane zokubuya nendebe yeAFCON eMorocco. Molweni Mzontsundu ukhongozelana uvimbe esinilungiselele wona ngokuhlwanje ngokukhawuleza basingene emxholweni. Urhulumente waseGauteng namagosa oshishino lotywala akugxeke kabukhali ukugetyengwa ngokungenalisini kwabantu abalithoba kwindawo yentselo yakwaNoxolo eBurgersdal kusasa namhlanje. Amapolisa athi ngamadoda abalelwa kwishumi nangaziwayo afike athulula ngembumbulu kule ndawo. Kusungulwe uphando ngesi siganeko kwaye kuza kuthi ngoku akukabanjwa mntu. Abahlali bavuswe zindudumo zezithonga zombayimbayi ebeziphuma kule ndawo yentselo. Kwimizuzu emva koko kwashiywa izidumbu zidunduluzile ngaphandle nangaphakathi kwalomzi wobhelu lomsele. Amapolisa athi miguvela igaleleke ngekhombi nesithuthi esiluhlobo lwesedan phambi kokuthulula imbumbulu. On arrival, the plus minus 10 males went into the tavern and randomly started shooting at the patrons. Amapolisa athi amakhoba engadlangadla ze-AK-47 afunyene kwindawo yesehlo ayaxhalabisa. There's more AK-47 cartridges than any other cartridges. Urhulumente wephondo usigxeke kabukhali esiseleku sempubhiso esininzi. Convey our condolences to the families of the people who were deceased in the shooting that took place in Burgersdal. We are also condemning this shooting. We are seeing a disturbing trend in which people are randomly shooting at innocent people. Amapolisa athi isibini samaxhoba sidutyulwe ngaphandle kwale ndawo yentselo ngethuba sizama ukubhunca. Lo gama owesithathu ibingumqhubi weBolt obesanda kuthoba umkhweli. Uphando lusaqhuba. Kutyhilwe ilitye kwisikhumbuzo kwisikhululo samapolisa iPark Road eBloemfontein nesisikhumbuzo samapolisa ephondo laseFreystata nawabulawa esenza umsebenzi wawo. Amagama lamagosa atyikitywe kudonga lelitye lamapolisa athe abhubha esemsebenzini kwaye umkomishinala wamapolisa kwelaphondo uthi uzimisele ukusigcina isithembiso awasenzayo sokumisa elilitye lesikhumbuzo. Lilitye lesikhumbuzo lithathe iminyaka emihlanu ukulimisa kwaye iintsapho zamapolisa abulawa kwiphondo laseFreystata zinikwe isiqinisekiso elubala sokuzinikela kwamapolisa eli nalapho kubizwe onke amagama amapolisa lephondo aswelekayo. Our members, they died in the line of duty, saving our community. Others, they were killed by the criminals. Others, they died due to accident. So as the provincial management, we are commemorating them to even say to the family members that their lives mattered and to say that they are gone but not forgotten. So it's very significant, in particular to us as a province, to the families, because anytime they can just come here and say, hey, our sons and daughters have been recognized by SAPS management. But in particular, I want to really appreciate this initiative that we are here today. This has been planned as far as 2020, but today is done. Usekela mphathiswa wamapolisa uthi nangona imininzi imingene ejongene nesipolisa umemelela uluntu kuba lubambisane namapolisa. Yes, we acknowledge and we'll never say there are no difficulties. They are there, but policing work is happening and we want to urge our officers to continue to serve
our people to the best of their ability. Though I know police alone will not make it without the participation of community. Iintsapho zamapolisa abulawa esenza umsebenzi wawo zingqinile inkxaso ezifumana isipoliseni. We forget the painful feeling we have when we lose our children, but on days like this we are reminded, and it's very sad, but we are grateful to SAPS for always supporting us. South Africa. To us as families who lost our loved ones, this is not just a wall but something that is significant, and we thank the SAPS for not forgetting us. Amanye amaphondo amise ilitye lesikhumbuzo kuquka uMntla Ntshona, iMpuma Koloni neMpumalanga. Ummandla waseReiger Park eBoksburg uye wagutyungelwa ludushe lamaqela emigulukudu nothotho lokubulala kulonyaka, nalapho uluntu lushiyeke lubindekile. Nangona kunjalo, abahlali balengingqi balungiselela ukubhiyozela iKrismesi ekhethekileyo ngokuthi bagxile ekuhlaleni ethembeni nakumanyano. Amalungu omphakathi waseReiger Park achaze ngendlela azobungaza ngayo uKhisimusi. Let us all celebrate the birth of Christ in this season. Uhlelo oluqavile eReiger Park kulonyaka, i-Drug Free Reiger Park, eyingxenye yohlelo olukhulu olusungulwe owengamele ezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni saseGauteng, uFaith Mazibuko. Lolu hlelo luhlose ukwelekelela izakhamuzi ukuthi zinqobe izidakamizwa, zakhe kabusha impilo yazo. Ohola lolu hlelo eReiger Park uthi ziyisishagalolunye izakhamuzi esezoluphothulile zaphuma ezidakamizweni. What we want to do is, we don't only want to take them off drugs, but we also want to give them a skill. So so now we're going to put in place some skills development where they can now live with the skill as well. Ikhansela laseReiger Park libe namazwi oqinisa izakhamuzi ngalesi sikhathi sikaKhisimusi. Christmas reminds us of hope, light and new beginnings. It is time to reflect, to forgive and to hold one another a little closer. Umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni saseGauteng uLieutenant General Tommy Mthombeni uthe kuzosungulwa imikhankaso ezobhekana nalaba abasusa uthuthuva ezindaweni ezifana noReiger Park. We have, of course, since October up until now arrested 26,744, of which out of those arrests, 101 is a murder, 104 is attempted murder. Of course, possession of unlicensed firearm. Izakhamuzi zaseReiger Park zinethemba lokuthi uKhisimusi walonyaka uzobe unokuthula nentokozo. Ezindabeni ze-SABC, uNondumiso Mkhize Bowe, eReiger Park, eGruleni. Umba wokubona amanye ama-Afrika ebhiyoza kwaye ekwakhumbula uxolelwaniso isika emathunjini ku-Andrea Bokoro wase-Democratic Republic of Congo esemfazweni. Le mfazwe ayimehlukanisanga nabo abathandayo kuphela, koko yabulala nephupha lakhe lokuba ngugqirha. Ukukhunjulwa koxolelwaniso nokumemelelwa kobunye kweli kumkhumbuze igazi elaphalala kwilizwe lakhe. For our family that are there. Ngentobeko indoda izifumana ikude le ngamawakawaka ekilometer nekhaya iyabongoza futhi itahuzisa. uBoroko ukhumbula kakuhle ukukhula kwakhe okwakusoloko kunemibhodamo ekwakumele beyinyamezele, belindele ukuthi gqi nanini na kwamaqela onqevu kanye nokuqweqwediswa kwabantu iziziganeko ezinganqabanga. So they were forcing even young people to be with them in rebel stuff. So they will force you and you don't have anything to do, you don't have help, so you will just join them. Kambe ke ukhumbula inyewe yokuxhwilwa kukamakhulu wakhe nokunyanzeliswa okwalandelayo ezozigela mkhuba sisithi mazibhatalwe imali yokumkhulula. They didn't even ask many questions. They just said, okay, so come, let's go. They take her, they take the goat, and I was so crying like, what is happening? I didn't know what they wanted, but they started asking for money.
kunjalo kuba umfili babethemba nokubhanga koxolo kwilizwe lanke iDRC usapho lwakhe lwazikhethela ubomi kunemihla ingcungcuthekisa ngokwehlukanisa inyama nomphefumlo bafikelela kwisigqibo sokuza kweli loMzantsi Afrika xa kungoku uBoroko usebenza njengomchebi wentloko. Lo gama intaphane yezivumelwano ezatyikitywa ukusukela ngeminyaka yo-1999 isilele kwaphela ukuzisa uxolo eDRC. Endaweni yoko igazi lithe gqolo nokuphalala kwemilambo kulo mhlaba. Amaphupha, imibono neminqweno ziyaqhokreka. My dreams I always wanted to be a doctor actually. A doctor, yeah. That's what I always wanted to do. To be in the future. But yeah, those situations in life, we feared about their life because those guys, they could even end up all the family, killing all the family, and no one is there to help you. Ukanti ke uAndrea Boroko nezigidi ngezigidi zabemi base-Democratic Republic of Congo bacela ntonye futhi bafuna yona ukuba ziphele imfazwe zonke kunjalo nje kulawule uxolo lodwa pompozone zamazwe welizwekazi iAfrika. Sibotise kwabo basanda ukungena uyakwazi ukuzibukela ezindaba kwi-SABC Plus nakwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe kudutyulwe kwasweleka abantu abalishumi kwindawo yentselo eBurgersdal kwintshona yeRhawuti sentsha imini yanamhlanje. Abahlali bakwamanzi eXhorhe eMpuma Koloni bakhalazela ukungabikho semgangathweni kwendlela eyaqalwa yakrwelwa ze yashiywa ingagqitywanga. Bathi amagingxigingxa lendlela akumqobo kukhenketho kule ngingqi. Yile ndlela abahlali bathi xa inolungiswa ingenza abakhenkethi bafikelele kumalwandle abo. Abantu abakufutshane namalwandle bathi uqoqosho lungenyuka xa abakhenkethi befika kwiindawo abakuzo. Ukuba urhulumente wophondo angasinceda abhinqe omfishane ayenze le ndlela ibe indlela eproper esafety ukusuka elithubeni ukuyoma ngolwandle umpame ingatsala abakhenkethi. Ishishini elingasendleleni lithi lichaphazeleka kakhulu imeko yendlela kuba abakhenkethi boyikisela ubomi babo xa besendleleni eya kubo. The roads are challenging on their own. I mean, a vehicle and a trailer only comes with so many spare tires. And then if you have a blowout, then you're stuck, and then also then you get worried about your safety. Abakhenkethi bayanaba ngemeko yendlela. Terrible roads are one of the obstacles you have to overcome. It's what you have to do. I mean, when I realized we were coming here and we were organizing this trip, I actually went and bought a 4x4 bakkie to be able to come here. So, I mean, what else can you do? Isebe lezothutho ephondweni lithi unokontrakhi wokulungisa indlela sekhona. Ingxaki into ba the contractor that we have tasked to do that job is running scared of what has happened at Xhorha in the recent past, where imoto have been stolen, vehicles belonging to the department have been stolen, and they feel like at this time of the year it will be too risky to take their plant to Xhorha. So they would rather do it in January. Abahlali banethemba lokuba izikhalazo zabo ziza kuvakala baphenduleke. NdinguNomzwanele Mngoma kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Kuyaphithizela kunxweme laKwaZulu-Natal nanjengoko abatyeleli sele begaleleka ukuzochitha iiholide zeKrismesi neminyhadala kwaye oku kukhokhelele ekubeni abeendawo zokuhlala eziquka ihotele bavakalise ukuba zigcwele kwaye ziyaphuphuma. Ukanti uninzi labatyeleli luvakalise ukuba lonwabela imozulu entle neendawo zokuqubha kunye nolonwabo olukule ngingqi. Ulibaseko kumda iLibombo neMozambique lushiya abaqhubi beloli bedikwe yokosa kukufola umgca ozikhilomitha ezingama-28 kuhola wendlela u-N4 eHectorspruit. Ezinye iloli oko zimile isithuba seentsuku kwaye kungekho neziseko zendlu zangasese.
Iiloli zimengxi kwisango elihlawulelwayo kuhola wendlela u-N4 umtyangambo womcozi kilometers ezingama-30 nto leyo ishiya abaqhubi beeloli besisifu ngumsindo akukho nezindlu zangasese asathethi ngokhuseleko lwabo. I really think that you have a problem here. Don't have a toilet, no shop, nothing. Maybe we are about 5 to 10 kilometers from the roadblock. Ever since we stood here, there was no even a patrol car of the police, so we are not safe. Kwalapho kuhola wendlela u-N4 izithuthi zihamba ngesantya solovani. Ebutsheni bemini imoto, iteksi neloli zitshayisene kwasweleka umntu ngasemalelane. Going to Mozambique for holidays. I saw many accidents here and a car broken, lot of things. But the way it was good for us. So it's been raining all the way. It's very bad. It's got a lot of accidents as well. Abasemagunyeni baxhalabile ngokusweleka kwabantu, iingozi nokuqhuba kwabantu bezitshintshe ngegwele labafarasi. We have arrested about 88 people for allegedly drinking and driving. And then between 1 and 20 December. However, 60 of these people were arrested this weekend alone. Kusenjalo imanyana yamapolisa isapho iqhwabela izandla beagente zokhuseleko ngomsebenzi wabo ngelixesha leholide zehlobo. SAPO appreciate the strides and efforts being made by the members of the safety and security sector during this festive season to make sure that they serve and protect the citizenry during this festive period, sacrificing their time being with their families. Kulindeleke kuba umkomishinala wegunyabani lolawulo lwemida uGqirha Michael Masipato atyelele umntu waselibombo ngomso. Izityholo zolawulo lugwenxa norhwaphilizo zisathe gqolo kwiYunivesithi yoMzantsi Afrika UNISA. Iqonga iSave UNISA nelikhokhelwa ngoIsakuba ngumfundi kweli zikomfundo uSimamkele Qani limemelela ukuba inqununu yeli zikomfundo uNjingalwazi Puleng lenkambula ehle esihlalweni. Izibiza ngeSave UNISA liphikisa ukutyunjwa isihlandlo sesibini senqununu yelizikomfundo uNjingalwazi Puleng linkabula kulonyaka uphelileyo nangona sashiyekelwe ngunyaka ukuba gqibe isihlandlo sakhe sokuqala kwesisikhundla. There's been capture of the University Council, let's start there, to a point where the VC has more power than she should. Ebutsheni balenyanga uNjingalwazi linkabula ujongene nezityholo zokuba akanazo izidanga ezifanelekileyo namava okukhokelela iziko lemfundo ephakamileyo. uNjingalwazi linkabula ukhokele iUNISA susela ngonyaka ka-2020 ngaphambili wayeqeshwe kwiYunivesithi yaseFreystata iUOFS njengosekela ntloko ojongene nemiba yokuzisa utshintsho nemiba yabafundi. Sefudula ukuba ngumlawuli wemicimbi yabafundi kwiYunivesithi Witwatersrand iVets ngamafutshane. Ezi zityholo zilandela inzame zesebe lemfundo ephakamileyo zango-2023 zokubeka iUNISA phantsi kolawulo emva kokukhutshwa kwengxelo kaMosiya neyatyabeka elizikomfundo njengelibhatyalakayo ngenxa yolawulo olugwenxa. Kodwa esi sigqibo saye sarhoxiswa emva kokuba iUNISA yacela ukuba le ngxelo ihlolwe kwakho. Maybe it's time we see the application. They said that they took the assessor's report under review. Can we see at least the application? Can we have proof? Can we see something that says there's an application for review here? And if we can't see, if you look at all of their papers where they claim this, no one has ever seen the application. Kutyholwa ngokuba kube kunyawulo emfene kwinkqubo yokunikezelwa kwethenda yonogadi ye-82 million rand kwaye kukhankanywa kuyo usihlalo wekomiti yemfundo ephakamileyo uTebogo Litsi kwaye uzikhaba ngawo omane zityholo. I don't own any company. I don't have any tender, whether at UNISA or at any other institution. Kungoku nje kucwangcise intlanganiso ezakubanjwa kulonyaka uzayo ka-2026 ngoJanuwari phakathi komphathiswa wemfundo ephakamileyo nebhunga leyunivesithi. Ukanti ziwe phantsi inzame zelijelo le-SABC zokufumana iUNISA ukuba iphefumle ngalomba. Abahlali basengxongweni eSajonis eMpuma Koloni bashiyeke bothukile emva kokungungelana kwamasongololo esuka ehlathini engena kwimizi yabo. Ibelali yasengxongweni enye yelali eziphahlwe zindaba namahlathi eSajonis bothukile ukubona kumbozeleka umkhosi wamasongololo emizini yabo. Bambi bafuze edabini bezama ukuthintela lamasongololo. Izindlu zizele ngamasongololo, imithi imbozwe zezizilwanyana
indonga, uphahla nebala belizaliswe ngamasongololo amhlophe angaqhelekanga. Sazama ke ukuwatshayela siwabilisela amanzi. Ewe afa kwabonakala into yoba hayi asincedisi nganto. Siyohluleka. Abahlali bathi bothukile ukubona lo mkhosi wamasongololo. Kuyavakala kube eminyakeni yakhe yakho kwiminyaka emininzi ngaphezulu kwama-60 kodwa siyaqonda uba hayi iyokuqala in our lifetime. Kodwa ke ngoku into esiyibonayo acukene azimele atshone kwindawo ezinomthunzi inoba ke awuphinde aphume ebusuku asazi ke nathi ngumnqa nje esifikele kuwo namhlanje. Amagosa ajongene nezendalo athi ukuguquguquka kwemozulu kuba negalelo lokuba amasongololo afudukele kwindawo apho azokwazi ukuba afumane ukutya. Into ebangela babe maninzi ngolu hlobo into yobana isongololo ngalinye elingumama liye lizale amaqanda about between 200 and 300 liwazala emhlabeni ngela xesha liselidala kuba lifuna kaloku la maqanda aqandusele xa iconditions zivuma. Isebe lezolimo lityale amagosa uqinisekisa ukuba alawula ukuhamba kwamasongololo nokuba ngangeni ezindlini. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eSajonisi. Kwezemidlalo umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos ulukhabile uluvo oluthi iBafana Bafana lelinye lamaqela angaphumelela indebe yeAfcon. Uthi iqela elingaphumelela indebe yalonyaka ingangosotheko iMorocco okanye amaqela esiqhelo akwintshona yeAfrika. Ixesha kudala lilindelwe letumente yeAfcon lixesha lokuzibonakalisa kwiqela lesizwe kuba yayingelobhaqo ukubuya nembasa yebronze eIvory Coast nyakenye nakubeni ungazukuba lula ngakwi-Angola kodwa iBafana inyeke uqala ngempumelelo. Umqeqeshi Hugo Broos uthi itumente yalonyaka iza kuba ngumnqantsa kunaleyo yase-Ivory Coast. It's always very dangerous to put yourself as a favorite. I think this is something media has to be done by media or by supporters. The only thing I can say is that this AFCON will be tougher than the one in Ivory Coast. Kodwa uCaptain Ronwen Williams uthi basethubeni elihle nabo njengeqela kuba bangabuya nayo le ndebe kwaye abanakudeleleka. We've been unbeaten for the last 2 years. So obviously, and along the way we've beaten some big boys as well. You know, we've beaten Morocco, we haven't lost to Nigeria, we've played 2 draws. So obviously people will take a keen interest to Bafana Bafana now to see, you know, that there is a team that can perform, that can play against the best. So obviously we know coming into this AFCON it's a bit different. I-Angola ayiloqela kulula kulipetha kwaye lo mdlalo iza kuba lolona vavanyo nesalathisi ngendlela iBafana engaqhuba ngayo kule tumente. Ukanti balithoba abantu abadutyulwe basweleka eBekkersdal ukuze babe 10 abonzakeleyo eza ngomso ziza noxa bethu ngesiZulu. Masitibane thina ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa kwangoLwesibini. Kamnandi mawethu.